Teo tātou le talo. Whaafitai lava le nei vai ngole. Laso mo le lof mo lo wanga le leitama. Mātou talo le mano le nganga pa ia. Fio mai le nganga pa ia e taita i mea umalava. Whapaleina oi le vi inga. Ia ona oi e solo mātou wale. I mana mātou whaola e ole ma mala awai. Ameni. Whatalo whata suafa mana malo i e sugeri solo tātou wale. I mana tātou whaola. Penga te whaelangi ma so stafo mwhaina mo mweli le tātou polo kalame le nei Afiafi e leanga le lei o le atua whatalo whai wompa anga le tātou ainga i leanga le lei ma le pa i le atua mo oe ma i tātou umalava ale le whatalo fo le tātou whalewale se le Global Kingdom ma ilanga ta fo le whatalo fo le RCTV Hallelujah, ona ole angale leisi si ese ole atua iana au ona whafoina por kalame te itasi e moli le itu ma lea tafa. Hallelujah, ole lalolang. Ia le angale lei ole atua e maisi si o tātou watu no upele o Samoa. Vi ia le angale lei ole atua whatalo whaupenga ta whailangi. Hallelujah, ile ainga ole whatotua malo le soifua. Olo palasi si wangala ititi. Il taimi nei o le tau Samoa le plus na iwanga. Mi ele li o lo o yeile. Matango fie o le atua whasusuina. Ne lo po le whele tau e matango fie. Manu iai oe po le tau le taeao. Po le tau le auli. Po le tau le Afiafi. Po o wanga. Po o wanga mua. Po o wanga muli. Ia le angane lei o le atua i le nei vaenga o le aso. Hallelujah. Tatou whaso le nei Afiafi. Le tatou te tilo lama. Hallelujah. I tu langa o le tātou wawa i atu ma le tātou sā vali atu i le kirisimasi, le vai aso le kirisimasi. Ia ina ia whaamalo sia ai lo soifua au auna malo uola au auna. Tātou te wa ai atu i le awhionga pa ia le atu amana na whaatonu fola au. E winga i mea umai aona e soifua ma o uola ma tā sā vali ai. Ia vi ia le li. Ole, se au ma le tusia teu te nome o le tusi muli le amo se ia il tusia mose muli le ia te utel nome. Hallelujah. Il mata mua au no fai upu ono. Fai upu ono te fia mai na fai upu ale ono te au mai e. Fai foi ma fe au tau moli o nei Afiafi. Na fetalai mai e ova lo tātou atua ia te i tātou i horepa. Ua whapea mai. Ua lewa lo o tono nofo i le nei maunga. Fetalai mai e ova i a te i tātou. A o tātou iai i horepa. Ua lewa ona o tātou no nofo i le nei maunga. Vi ia le ali. Praise God. Tala noa i le tusi a te utel nome o le tusi e lima lea a mose o le tusi o tūla fono. E whapea se whaamatalanga e winga i le te utel nome o te utel nome o le au mainga whaalua o le tūla fono. The second reading or second giving of the laws. Hallelujah. O le au mainga whaalua lea o le tūla fono. Ua toe whaitau le tūla fono a le atua ia Israel. Hallelujah. Vi ele li. To e lua ma yaso o le nui. I to tonu o le nu o le folfolanga. 2 more weeks then Israel entered the promised land. To e lua na ma yaso ia to e lea. Hallelujah. Wa fa se fulu tausanga. I le taimi tonu a le tusi lea. Le fai upule tonu. Hallelujah. Praise God. O i le tausanga e whanga fulu, whai pu e tolu. O le masina e tasi le se fulu ma le tasi. A le masina le se fulu kasi a ole. A le tausanga le fast fulu. Ma tau lia fast fulu tausanga le whaasavari el nu. Toi whaafo i el nu. Leo tau nu tonu a le masina le fulu tasi le toi lua ama yaso mana yaso. Lea e tāpena ele nu e enter le promised land. Ai oti loa mose. Na umalona tala noa mose ma toi whaitau tusi. O tiloa mose. O le aso mua o lona masina. O na whai atu ai leo mose i le whanaunga Israelu i mea umalava.
ma polo ai mai ai ova ia te ia e whai atu ia te ilatou. Ole teu te nome ole toe fola ina e ese le tupulanga le ua fola iai le tala lelei. Ua oti umatangata sa ngai mai ai kupito ma soli o lato vai ai kupito se i vangana i o sua makalepo o lo soifua maola. A o tangata lava na ngai mai ai kupito pe 4 miliona. Ua oti umatangata ile polkalame ele atua. A o ila toulana a matafana nau mai le ala. Lea ua tai fast fulu tausanga. Hallelujah. Praise God. Ola mai pe falua falima pole matua na o tangata. Praise God. Hallelujah. Po le fast fulu tausanga ile falua fatolu fa vi ia le ali. Tangata la ia lena toe na fana nau ile ala. Lea le ua toe fai tau wai le ua toe fola ai tala lele. A le folanga mua le tala lele na fola i lalo le maunga o Horepa. I ia le li. Horepa o le maunga le o Sinai, o le laulata le o Sinai, o le tafa o le maunga o Sinai. O Sinai lama. A o lona ingoa lea na faa ingoa ai. Hallelujah. Tele mea na tutupu isa tai e mosele le papa. Ile mele ta ua Horepa. Vi ia le li. Fo mai ua lemba o na utunu nofo i lalo le nei maunga. Praise God. O le foi upule le tau. O le sila le atua i le sabalinga. O le umi o na ngai mai. Hallelujah. Umi o na whaasavali. Praise God. O le nuk we whaiwhaianga le nuk. O le nuk we whaimanatu le nuk. O le nuk we tau mui le nuk. Ia mea mai ia tātou tilo i ai. I le nei tau sanga ma le tātou sāwalinga tele le au whaimanatu. Tele le au tau mui. Toe au nai vai aso tātou o le aso whaapitoa mo le kirisimasi. Le ua whai tau le tusi. Toe au nai taimi o le nuk. O i le kolosi le yoritana. Ia mau o atu ai i le nuk o le folanga. Vi ia le ali. Ele leile atua i taimi umalau. A le wa mai fe awe el tangata o mos. Wa leva o na utono. No wa leva nkau kako wo. Wa leva nkau kako paste lo tele o tatou tele na nofo. Tele in tatou whaiwhaianga. Tele in o tatou whatamala. O le umi wa leva o na utono nofo i lalo le nei maunga. Hallelujah. Si whafonga mai. Ele tala le e whai pule ono. Praise God. Ua leva lo o tono nofo i le nei maunga. Praise God. Ele au maia ele atualo na nue o maia nofo i o ma nofo i Horepa. Hallelujah. Ole mana onga le o le atua o maia o i le nuu o le folanga e promised land. Na ia fola ina i ona ta maunga ta ina ia whai mo le nuu o Israel e whai. Ngai whapena le soifuanga o i tātou. I le whaola tanga le atua o lo tātou savavali ai nei mo tātou tutua. Wa leba na whaise tauna whaise suinga. Wa le o steimi e toi nofo i tangata. Wa le o steimi e whatalitali ai tangata. Wa le o steimi e whaiwhaianga ai soifua mo lo tātou wola. Aia, wa ta tau o na tātou whatau nuu. Leo walata mai lei ungo le nei tausanga. Hallelujah. Praise God. Aolo va aia pea. Hallelujah. Afa o is fatamala. Afa o yeini mea o misi. Wata tauna ue toe nofo. O le tala altu spe ua leba o no tono nofo ila. O le nukwe tauna o ilunga le maunga. O le va aia le ale nukwa tele na no nofo ila lo laulata. E fo i mai mose. Hallelujah. Ma papa ma ar tu la fono lea na toe lea na alu mose au mai wa sui me fai al nu te loe umilona e nofo
e umi lona e fata malama e fa mimi e topu lo fa la lave le ai lo se maftanga va vala lata male nganga pa ia I lo tato taimi le tato te e le ai lo se maftanga va vala lata male nganga pa ia le ai lo as tato fa lata ile fa le tonu lo male savalinga ngape lo le fo launga le fa na wale atu to se anga fa ai ule nei tau sanga tatou sabali atu malo tatou mafo wa ese fo ime wo tatou mafo fau ia ile kirisi masi po a po oni de saufa ia po oni reunion fata singa po ni fau falenga oni saufa fa ya wani tulanga wa fua fau faleno se ngalwe praise God awana I faile awala te nofo ai le me maulalo no fo ai tatou lalo le mo mana onga ia e lunga le maunga ia tatou wo I le maunga tatou te va ai I manuia o le atua fasanga e o mata I maunga o tala ia le fai pese e peru e fasanga e o mata I maunga e o mai ai lo fe soani o lo fe soani mai ia Iova tatou te loa o fe soani uma ia te oe hallelujah to mai ele nganga pa mai pe o le sau mai ceremony to toi lunga maunga o Siona wa feta la Iova o ia na famanu ia te o famanu anga na le atu o lo sa ili ile maunga mo te imose le ba ai atu I se ata wana I loa atu solo atu a mose fasolo solo atu a mose ele o alu mose anga I lalo lai alu anga I lunga ai va ai mose o le afi le me o le tilo a mose o le malama o le afi au anga I pea mose hallelujah praise God o le tangata tausinio finau hallelujah fia ai po le Halloween o le mele ua te I mose I le vaai le afi mu sae ua te I mose I le vaai se afi ma tautia e vaai se la au hallelujah e mu le afi ai le faa umatia praise God I le whapena le vaai le au so I le teimina tilo ai le au so I le afe au pito alunga e le inofo le au so pei o le mele tatou te fa ua leva o no utono no foi le o se me o mele nga mo le ngofo alu le sil to lu o le si alu le si le ava le si alu le si le afino le si to e alu wartanga ta ilo na afine fa pena mea muli lua fa me wa siva wa faita anga hallelujah o na anga ma mea umalava aisea wa leva na no foi semea wa tauna fai sau savalinga fai se fainga ia te oe make a move in your life and my life and everyone's life wa tauna fai se ngā yoinga I ia le toa le ano nofo e le io mai ano nofo I horepa ma mao ale me I horepa ma le me I le nu o le folanga o le mana onga o le atua tu ilunga e savali a ele savali a ele ngā yoi mai le atua ele ngā yoi le malama lama o le atua ilunga o le nu I ia le lata mose va ai mose I ai o le afi male la au e mumu ai le fa umatia le la au e vatu ai mata ala o le la au hallelujah ai puna mai ai le afi praise God te lo le atale na vai ai le au I tangata ilunga I le va ai le feo ai o tangata I le va ai le feo ai o le au so feo ai o le au apostolo a o lau fai vafi e tau mai ai oka o le afi le saba bali e tangata ai le isi tangata e whaumatia e le isi tangata e mu e va ai atu na o wha manuianga ma le tau tala mai le manu malo tau tala mai le malosi tau tala mai le ola tau tala mai le whaau unga le atua e mau e peru o le atua o e peru o le atua I maunga le whape ai tā vita e whaasanga e o mata I maunga e o mai ai lo ufisoasoa
Mo o te mina o mai ele nu e fau fale le atua ina o toi fo I mai nu le tawhianga fitus furu tausanga uma le fitus furu tausanga o whaatonu le tupo peresia sa yu tae toi fo I mai fau le fale o le atua o mai fai e vanga pe ia albele na tupui I horepa o mai nofo nofo o mai eba fai ale fale o le tangata ia fai a me mana o le tangata ia o le fai a se ngā ruenga hallelujah fa mai le o le profeta o hakai se I o tau mafau fau I o tau wala ma mea ia o tau fai o tau fale au le leima o tau fale tā I le papa a le fale o le atua o tau whaata mala I ai o tau le fai le ngā ruenga sa o tau o mai e fai e ailas foi upul nai whape ai hakai mata o mo fai upu e valu o lea o mai e o I le maunga e tā mai ai la au e fau e fale o mai e o I le maunga e tā mai la au e fau e fale fai se ngā luenga fai se whainga au le nofo nofo pi ia lele ai ngō le atua praise ka dua leba o tātou no nofo pe o le toi whaamarosi au le am hallelujah ale toi ina o mose I le no mea sa iai sa nofo nofo Israelu o mai e sa vavali Israelu o mai e o mea umalama na tusi le tula fono o apolo kalame umana whaatonu mai e le atua le ua toi fola le ua toi whaatonu tonu folau I le toi lua mai aso oti mose ai kolosi loa e le nuu hallelujah le vai tafe o yoritana mo le nuu o le folafolanga wala talata mai le ungol nei tausanga hallelujah ya elo staimine ya te ta wa tate halai tate malolosi ai e toi amatai e toi fuata ia ila ta savalinga hallelujah praise God ina wa fa malosi mai le upo le atua sa o nofo sa o fata mala sa o fa mi sa o le manatu mamafa lo wainga ya inga o le fatu atua tama mateine o atali ma fafine o le atua o le tala al tusia Roma e tai ele nganga o le atua o ilato umai fana na umai le atua e tai ele nganga pa yo atali ma fafine o le atua e tai ele nganga pa ma na ia fe au mai mo lemba ta nofo tau sanga ato o le mea tasi la tate nofo ai le e nofo ai le istanga tau na fai se whaingo, tau na ngai oi, o ame te tau na wha ma ite ma wha ngai oi o le tala noa mai lea nganga pa ia, wa tau na tātou wha malosi ai. Ina ia o tātou malolosi, a o tātou sauni e wha wheiloa I le kirisimas, ai le ngata I lea o le tau sangafou. O leu tātou sāmali, o le kirisimas, leu tātou sāmali ai, o ata o le kirisimas. A leu ato e whaamanato mai le upua le atua, hallelujah. E le tatau na tānofo nofo. E le tatau na umin tānofo nofo I semea. Hallelujah, ea, fai se whainga I mea tau o na tātou tūma tā sāma vali ai. Hallelujah, a o tā vaa ai atu le fotua I mai o le unga o le tau sanga. Ni ele, te ilo oe. Ele no le ali o nei lalolang. E makua pisi solo satani. So o se mea I kua lo fale ka milo I lo fale so e se awala ia te oe. Halu I lau maluenga e ka milo aku e ui mai istangata pe ababa e tua matua ma mafa tele le whau unga na ia te oe. O le mana unga le ia tahinu le whau unga I tata e ele le whau unga. Le whau unga lena baba ai ia eskielu. Na fua e eskielu le vai. E fua atu ua ngata I ona tapu vai. O tapu vai. Wa te I eskielu le toe savali atu mai toe fua. E fua atu o I tuli vai. E toe fua atu o I sulu ngā titi.
e toe fua atu wa au ta malo o tangata atu e ma o mia ia ta sa vavali le fauunga ia ta au ma ta tofu ma ta ele haleluia ina ia fa malosia ita wa aua ne iai se ama no le anga te lo na ia te ole pule male man te lo le pule le tala no ai tangata winga ia Yesu Keriso atala no Yesu se vai o sole ele ai se tangata o whaalongo iai pe o tala noa tangata lea o le tala noa tangata o iai le pule o le pule le atua le tala noa wafo ina o le atua ai mawhai ai o na ta ofi hallelujah na o le atua ai malolo ai le ma i le vainga le atanga na o le atua hallelujah praise God e pupula ai tau waso na o le atua e tuli ai te moni o le pule le mai le atua e whaalongo ia ia nganga le au te ia Yesu Keriso o ke il mai ia Yesu fai mai tala ta sole le tau tala ar tangata o le tau tala la bar tangata o ia le pule tau tala i le pule nga le kau kala ku ilunga ka pipiri na ar tau tala pula mal tau aso o ame umana te foi ke mongi e fele lei solo tuli fafo aya oi e te ilo le pulele o tu ina mai ya te ita o le mafo ngar ke mu o satan te le mafo anga na o le keva solo wa kuku mao mai e pala lasi ni mano anganga fasala be yo taftafa ai le tai tai wale kai mai ya oi a ola ina e mauti no ai sea langa ole le awane e no fo umi sebea awane e no fo awane e fata mala hallelujah awa e te mata moe hallelujah aya tatu la il fe awale atu wa ta falongo wa lemba na e no fo ina wa lemba na e no fo i wa lema na ona tatou nofo aya te tauna faise ngai o inga te tauna sa mali wa lema tu mai le lu o le folofolang a le wo tu nofo i ele kai ako o vi ele te loai te mu satani so se me ofia sau ai sea le ngol suafo Yesu Keriso suafo le pule wa fo ina mai ia te ha wa fo ina ia te oi o ila to umai fatu tu ile suaf o Yesu au ila to uma natalia oia ma fatu tu ile na suaf na vatu ia ile manuia ma le manu o ka pukai ole ale mau e ta ua le manuia le ona ua ta no fonofo wa lemba ona tano nofo i lalo le maunga hallelujah aya ai a faita te whaonga ina ma le tatau le upua le atua hallelujah awane i toe whapia mai wa leva aya pa e te ngau yoi tai mi mo ole tangata le ola o oe ole tangata le manuia le savalia peteru so staimi le whaonga ai peteru e la foia le ata malo lo le tangata kei loe malo lo le kangaka ile va ia kuia ngaru we ngala fai fa sona ka ngaka la ele ka ngaka le la sole ele malo lor tangata la le fo sa vali atu malanga la le fo sa vali aku malanga ofe pe va ia tu e saumani a fo i olo faiva nei tangata sole ele bakiva ele kau su e sanga me ai waku i a ho fo inga u ka sau au fai sau o kalo ka amu ai a fai fo o tafata fole fale te lo e malo lor tangata pe ava ia unga wenga na fai haleluya ele ngata fo o unga wenga lofa fe soso ni atu tu fatu fo wa yatu e malo lor tangata o winga yo la foia o ata o lo bolanga malo bolanga le soifua au no tangata e manuia ai le tangata ya ngor fina ngalo le tuele ole upu male ngutu har malos ngaluenga
o ngā luenga e whaatino. Ua lefma ona no nofo. Ona utau no nofo I lalo o le nei mauma. Tula ia, sa vavali matou atu, e sa vali loa, ngā ioi mai le atua. Whai loa e le atua le ala I te anga ia, ia le ali. Praise God, hallelujah. Ni ia le ali. Tuli ia I solo e saulo tāmita. Ngā lue mai saulo I lona malosi. Hallelujah. Aia, le anga o le maa, o le vala aua le atua, le soifua o le au onga. Lea e fua I ai mea uma. La le watu mai fo ilunga le mauma. La le wa vala au mai. Apineru! O oe e se toa. La le wa moe. La le wa vai la hoki. Vai le moe. O le stangata o ina moe a. La datu umai le mea vai. La datu umai le mea ai ale ai. Ngai toi umai ale ai. Ngai le fai saka a. Se toa e a oe. O oe ar tangata wa tauna oti. Te le vai fa leilo matai. O oe o le au na fata mala. Koua apingilfa. Le leo leo kawika. Le leo kakare le kau ki suea. A o saulo. Na nofua na ilunga o saulo na langona le leo langa o le leo le na te tulia. O le leo e leo oe lo watali'i. Tavita. Na tuina mai oe le atua ia te au le aso nei. Hallelujah. Au pao o le oti ia te oe. Praise. Alale wo mai ngau mai e su ka ala wo mai ngo foi la. Ah. Pia no fatu ia te oe. Praise o nganga fa sala vei. O le teimi tate ia lunga le maunga ele o lalo le maunga. Tate ba aia I fa manu yanga le atua langa o ta o le ata o le maunga o le ata o le mea fio I le atua tate sa ili le langi. Ile mea fio ai le sili ese. E ala I le taita inga le nganga pa ia. Praise. Tate fa mua tate fa maua lunga ina le atua e ala I le vi inga mara tato uvala au fa ne el swaf o le atua. Saule o le atua e fa manuia ia te oe. Via le Samoa. Lo ua tunu waleba na no folenu. Walema na tatauna o fonga. Ia se vai le uko o kaka ko o. Fa se furu tausanga to e avea I tato wele to. Ai se ngofo. A fai o fa fainga ta ya te oini mei. Hallelujah o tasa uni atu mo le Christmas. E lang fa fainga ta no wa enofo. Ua fai le maso, ua fai lo malosi. Fai le poto, fai le angavaa. Fai le vai ngata ia te orka ka malai, ele popole haya. Lai matua e mafatia. Praise, wa tauna fai se ngai o inga. Wa taun tato ngai o ile mea lai fina ngalo ia ile tua. Fasa vali. Ai ngole tuele ngata ina fasa vali, oi fasa vali le fanau, fasa vali le torua, fasa vali le kalesia. Hallelujah. Ile mea fina ngalo. Au tato ti tono tato ia yaso fi tau aso ti. Hallelujah. Ta pena ile langi male ola e whaavavau. O le ata o lou enter in o le promised land. Wa o mai tai. Ni ia leli. O lo ngā ioi so lo peno whata o lo ngā ioi satani so se au wala e. Wha umatia ai oe. Whaia ina ai oe. Ia matuapa ngā tia ai oe. Ai so se taimi tate tu tuai le unga le pule ma le mana le loto fa mawalalo ma le loto salamo I luma o le atua. Va ma ai atu mata o tato wanganga ileli. Deu fa mai o I lato uma natalia o ia mafa atua ilona suafa. Na ia vatu ia o le manuia ma le manuia. Ta ua I lato o whanau o le atu. Praise God.
ia le ali wa leva na no fo ilalo le mau wa leva na no wa tauna o le no o le mana onga fo ile orta tele me o e mana o e taun fa taunu ai langa le no o lea e te no o lea e tele o ngayo ne lo o faistang praise God sta savalinga ta tele o tu e fa taunu le men tau mai ta savavali luma hallelujah yele o tango mai le tu e fa ta amilo e fa se fu tau sanga ai le tangata na mai ai kopito le o toe o le tupulanga fou a new generation o le tupulanga yo so ya iloa ya o loa ya tato lo o tato o le tupulanga fou o tato o le new generation and this generation is the ending of everything o le tupulanga le umai meu fe mai Yesu ele mavae le tupulanga nei o le tupulanga Yesu e o mai lo tato taimi o le tupulanga Yosua Jesus generation bi ia le ina ia fa amalo sia ai o e fa amalo sia ia o fa amalo sia i tato wale von tato no foi lalo le nei maunga praise God bala o mai tavita vatu le fangu baile ma vatu le tao bale hallelujah mai lungo le maunga ia le tele tala i maunga ese a talo fai sa ilingo le atua muni popa ala po le atua fa mai o sua tau te falo to loto lua i manatu e lua se iafea tau te falo to loto lua i manatu e lua se iafea na me anai maua me mo le atua e mo tupua le atua na anali ma ia ai le faina mino ngifo na vai atua ma pepese ai la na pa wala le pepese ai ala tu wale atua ele ai se mea praise God Israelu le aingo le atua le whanau le atua o mai le tu asu ni ia leli mai savalinga la le savali atua nga ilungo le maunga o Moria le savalinga la le savali atua i tabita na savali ai apero amo o tato ilo le tala e winga le savalinga ilungo le maunga na tali mai ai le atua na tau ai apero amo le tamao le fato tua la lu to e savali tua i tabita ma le ulu o Koriata ma le ulu o le Filistia o le ulu o le ti Apolo o le ulu o Satani e whapena mea umai ati la le savali atu maia la le anga inga i atu i lunga o Yerusalema i le maunga o Moria hallelujah na le wa eli le pu e tu wai le ulu lo wainga ni ia le li ele no fo e alu lunga le maunga i le manu malo hallelujah savali le me i le maunga hallelujah o le atua o Israel o le atua o maunga pai mai tala Filistia o tatou whaia ina ona o tatou tau lunga le maunga a tatou wo i lalo le vanu tatou wo i lalo se lau matasi se i tatou fusu ai male nu ulea ai o atu le o le atua o mea uma le atua o oe le atua o le atua o Israel o le atua e malie ai o tatou mana o i mea le lei o lona fina ngalo le ia te i tatou aua tatou te nofo tatou wanga i mai le maunga tatou ane le maunga hallelujah o le ata o le whasanga o tatou loto ta tala o tatou loto hallelujah tatou wama i atu i le hao o maia le nganga pa ia i le ataimi ma le ataimi maia o tatou si tia le suafa manu malo le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia wa leba o no tonu nofo praise God fatoa umma tu aba ailana na laa e lumor tama lo fasioti le tama lo o Mose a se kono le tupu hallelujah o sa amori ma oko le tupu vasana o uia o Moapi o tangata mata utia ia toi titia hallelujah o toi tangata ia na totoe hallelujah ele au anaki praise ka tangata maua lunga e fasinga ta aya
ele ia se fai tau ngole pelu ora ta malo ale ta malo mo se vi ia le li praise God ona lo ngai yo i tai mi le wa tu ile no au le no foi au tate no foi au ta ia le unga le nei tau sanga wani me o e pa polo kala meina bala au ile langi bala au ile atua hallelujah ai au e te nofo au e te fa mai paipa hallelujah ia ai ba ai ile atua mana fa manu yang au wa oe malo ainga wa oe malau fana wa oe mala ekalesia a o se nganga foi hallelujah fa manu ia yo tafa ole upune ale atua nei afiafi tatou tu lai mo tatou wane te io tatou sopo ia hatu le mea ua feta lai mai ai le atua tatou savali atu mo le 𝗗𝗓𝗏𝗡𝗔 haleluia nga i atu i le tausanga fou o me i o lo tatou tau fai tatou te la sia i le whaai unga o le nei tausanga ua toi o seanga ona tatou ba aia lea o le wha manatuina o le 𝗗𝗓𝗏𝗡 haleluia o le as tatou ba ainga o le as tatou ba ai haleluia mo tatou tilo o ani me o whaafitauli o ani me o whaafaingata langa le ute no foi le o faisa unga yoinga ai aona tatou unga yoi aona tatou whasa mali tatou ina i o tatou ia ile malo si anga o fua ina mai ele nganga pa ia lena malo losi ia ile au so lena malo losi ia ile au apostolo lena ambe ile tala lele ua o lava inu ese ua o ma itulu inga e pe on tatou iai ia ia il manuia o le atua o mea umana whaatonu mai le langi e ala ia ke riso Yesu praise and maua o tau le mana pe a fio mai le nganga pa ia o le nganga pa ia hallelujah na whaatali ia ile nu praise God na whaatali ia ile au apostolo hallelujah ele inofo le au apostolo hallelujah sa faila lato ngaluenga sa tu ile muli papanga o le talo o le anapongi se fulu aso ele itele ni yaso ai ba ia fa manu yanga le palas i mai le nganga pa ia pe o tatou fa longo fa mai o le afi o lau fai va afi na fate ia ai ila to uma Jerusalema hallelujah o eno nofo Jerusalema ia ona taimi sa matua fate ia ila to o nisi sa tawemu o nisi sa fai upu awa o le winga le aya o le matinea le launga le tamalo o Petero hallelujah e increase tangata o le whaaunga launga tolu afe tangata launga lima afe tangata sa vali atu e ta talo i teimi uma malo lo le tangata mafatia i le malu pape na fa mnianga le atua le tate ba ai atu ina ua tatu lai au ua tate nofo ai tatu la ua whaamanuia mai ke riso ia te oe whaamanuia mai ia te ue ala le fua ina mai o le nganga pa ia le pule ma le mana tate au onai ta maa whaamanuia Samoa i le nei vaenga o le savalinga au tangata whaamanuia lo ua tunu whaamanuia taitai o lo ua tunu whaamanuia so se vaenga au nai au warta utuaina fungale malo company business o tonu e kalesia ai le ngata ile o ati na e to tonu hallelujah wa fio anga malala fanga whaamanuia le ia ia o mato whaalongolongo le ia hallelujah ila upu fola mai le nei afiafi whaamanuia le alu lau tala le lei ona o Yesu amen amen amen. To God be the glory forever and ever. Amen.